Khai le, i nai hong cing ta ahih manin ah, Bible study kipan ni. Kipat ma-in ah, kipat nadingin thu hong ngen ning. A siangtho vanglian ka biak uh Pa Pasian, tu zingsang in ah nangma kammal khatvei lungngaihna nei kik ding hi ung. Kha Siangtho nang ompih inla, mimal kim tungah na ipcip thu lianpite Topa a thakin ah hong hopih inla, hong kilak khe ngiat ta in. Hun khempeuh nong kithuahpih ding utin Jesu min siangtho suan thu kong ngen uh hi, ka biak uh Pa Pasian aw. Lai Siangtho pen a i theihtheihsa, i simsimsa, tua pen Lai Siangtho sunga Pasian i thusim a hun zui-a a na lah tohtohna in ah Paul i kammal a bulpi in ah Korintu masa lian 2 a neu 9 le a neu 10na hi in cin, a neu 9 bek gelh hang in ah tua teng en suk le hang in. Salai Elem diam, Lai Siangtho simkhawm ni maw? Isaiah lian 14 a neu 1 pan 2 simkhawm diam? Topa in Jacob hehpih in, beel ding uh hi. Israel mite in amaute manin amau gamah ciahpih ding uh a, Topa gam sungah amaute pen sila numei sila pasal dingin nei ding uh hi. Amaute a man ngei mite pen tu-in amaute in lehmat ding uh a, amaute a nengniam ngei mite tungah tu-in ukna nei ding uh hi. Isaiah a lian 4 ken a 14 maw? Thaipu. In ahi 14na ah i et tak ciangin ah Jew-te in ah Gentile mite hong muh dan hi. In ah Israel gamah Jew-te a ciah kik uh tak ciangin ah amau ukna ngah dingin ah Pasian in tua ukna a piak teh Jew-te pen a kumpi bangin a om dingin ah minam dangte in ah amau nuai-ah na sem ding, ei pen a sila, amau i sila, innteng ahi zong bang ding ahi zong sawltak a hong zat ding cih tu dong amau i ngimna le Jew-te i lametna hi. In tua teng pen hong pian theih nadinga hih dana thusim pawlkhat maw, thusim a pawlkhat a kilamdan tohna a tuamtuam. Korintu masa sim leuleu ne, Korintu masa, Korintu masa lian 2 a neu 9. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah kuamah in a muh ngei loh, a zak ngei loh, piang thei dingin zong a ngaihsut loh uh thu pen Pasian in amah a it mite adingin a bawlkholhsaksa ahi ci-in na kigelh hi. Hih hong pai theih nadingin ah Isaiah 64 a neu 4, amah a ngakte adingin na a sempa thu tanglai pek panin kuamah in thei ngei lo, kuama bilin za ngei lo a, kuama mitin nang sim loh Pasian dang mu ngei lo uh hi. Dena i sim pen hih panin ah a hong lak hi a, Paul in ah Isaiah lian 64 a neu 4na ah Pasian pen mihingte i mit tawh muh ziauh theih hi lo. Mete, Pasian i sepna tel ziauh theih hi lo. Bil tawh za a tel ziauh ahih lohna. Tuate Pasian i themkhat kilamdang ahi ve dena, Korintu masa hun takte hih sung ahih leh bang focus hiam cih leh Pasian i vangliatna le Pasian i hihna, na bulphuh ci ni ei maw? Na bulphuh in ah hih in gentehna bang a en pak lehang, Israel mite i gentehna tuam tampi tak om ding lakah Jericho khua, a um ci-in ah sagih vei a kimvel bang in ah tua hun laitak bang in ah Pasian hihna a thei a sin lian laitak ding na kingaihsun leng a tel zawh loh thu. Mete, Ni sagih vei liantak ei zong a kimvel in kituat leng a bang hi mawk hia lei Pasian hi hong kimvelvel sak mete. Pasian vangliatna pen a hun tunteh a na kilangsak pan ahihna, Pasian vangliatna a genna Isaiah lian 64 a neu 4na sungah hi in. Tua pen dena i sim a Korintu masa a lian 2 a neu 9na sungah a kha thu lam tawh i sungah hong heito leuleu ve. In Paulu in ah hih a mat pen Lai Siangtho a siksan pen tua dan lian in ah na gen lo in ah, a muh ngei nai lo mate. I dena pen muhna tawh Pasian thu, Pasian kitel zo lo mate i sungah. I sungah i muh ngei nai lo, i zak ngei nai lo maw tawh piang thei ding in ah hi lo hi a cih themcik khat hong kilamdang tosak in ah kha thu ci ding hiam, Pasian thu, ei Gentile mite a ding in ah a thusim ahihna a thak a hong lah kikna Paulu in ah hong tel kik ci nei maw, a thak in hong pholhkhia kik ci. In ah Paulu in ah Lai Siangtho siamte na gente Paulu tungah Pasian in ah a ipcip thu lianpi, sagih a ci zong om, guk a ci zong om, sagih a genkhia hi ci. Tua sung munah hi zong mi khempeuh i a theih zawh loh, a theihnop thu lakah khat a kihel, Pasian i a ipcip a genkhiat thu khat hi mete tua. Hih pen Pasian i a ipcip a piang thei ding in ah piang thei lo ding cih tua teng pen koi panin ah hong kilangkhia hiam cih leh nungkum in ah, nungkum cih nungkal in ah, hih Efesa sung ka na simsim leh phawk thak kha ka hih manin ah tua hong gen kik hing. In Efesa sung i simsimsa hih 12 pan 19 damtakin ah simsuk leng tuna teng, Lai Siangtho ngiat in ah hih Korintu Isaiah lian 64 a neu 4na le Korintu masa a lian 2 a neu 9 le 10 i a bul teng i sung munah hilhcianna Lai Siangtho ngiat in ah hong neito kik cih tua phawng, kitheisak nuam ang. In simsuk ni mah tua hun lai-in Khrih tawh na kikhen uh a, Pasian teel Israel minamte hi loin a pualam mite na hi uh hi. Pasian in ama mite tungah piak dingin a ciamthute zong a ngah dingte na hi kei uh a, Pasian a nei lo, lamet a nei bangmah nei loin leitungah a om na hi uh hi. Ahi zongin a gamlapi ah a om ngei hi napi-in, tu-in Khrih Jesu tawh na kipawlna hangun ama sihna in Pasian kiang hong tunpih hi. I gel en lehang, ei Jew ahi lian lote pen a pualam mi, Jew-te bangin ah Pasian a thei thei lo mi, Pasian i angvan loh mi, mete tua teng i hihna Lai Siangtho in ah hong phawksak den. Isaiah 14 a neu 1 pan 2na sung en leng, a Jew-te ngiat in zong ei pen Pasian a mu ding hi lo, Pasian i inn luahza a ngah ding hi lo. A tua amau inn luahza a ngah ding in ah tua inn luahza sungah ei amau in nasem ding cih ciang maw, amau, Jew-te ngiat in a lungsim tawh a na ciapteh uh tu dong mah tua banga hong muh ngitngetna. Ahi zongin ahi sungah, ahi zongin a gamlapi a om ngei hi napi-in ah Khazih a ding mete, Khazih hangin ah eite in ah ahi sungah Pasian tawh kipawl thei i hihna a thakin ah hong phawksak. Tua thusim pen, Jew-te in ah tu dong a thei thei nai lo hi mawk ahi ve. In Pasian i theihsakna mah a kisam maw? Hong gelh kha keng in ah, Korintu masa a lian 2 a neu 9, 10na sim leng bangin hong theisak ding hiam cih leh, Kha Siangtho in ah eite tungah tua thusim hong hilh ahihna, tua hong kilangsak ci nei maw? Kha Siangtho sang kha lo uh ahih manin ah hih thusim pen, tu dong mah a na tel zo lo, honpi khat a om ahih laina zong hong kiphawksak. Pasian in ah, eite tungah Kha Siangtho, ama Kha Siangtho tawh hong hilh ahih manin ah, tapa za ngah, mate dena inn luah za ngah, Topa Jesu tawh kitheihtheihna tua thusim piang thei dingin ah zong Jew-te in ah a up loh, tu dong mah Khazih pen Gentile mite in ngah zo ding hi ci-in zong a up loh, a up ngiat loh, tua pen ei tungah hong na kilang a na hihna, Kha Siangtho tung pana hong pai ahihna i Lai Siangtho in ah hong gen ci ni ei, simsuk lai ni. Khrih mahmah in Gentile mite le Jew mite pawlkhat in hong bawl ahih manin eite tungah nopsakna a hong piapa ahi hi. Hih minam nihte khenin gal a piangsak dalna pen Khrih in ama pumpi tawh a satkham hi. Amah tawh hangin minam nihte pawlkhat suah theih nadingin minam a dei Jew thukham le a ngeinate khempeuh phiatin eite pawlkhat hong suahin a hong kilemsak hi. Jew-te in ah Pasian tawh kipawl theih nading a thukham zuihna mate, Pasian teeltuam hihna pen amau adingin ah tua pen amau i lak kingkeng, a ngeina uh zuihna, tua teng na hi in, tua teng khempeuh tapidawte in ah i zuih khit loh takteh, i zuih khit loh takteh, a hihte pen piang thei lo hi. Maw taw, ahi ciang khat Lai Siangtho sungah sim leng Paul in ah Galati sungah, Galati sungah lim gen mahmah, Jew-te i ngeina ah i Gentile mi a kikhelte pen a lut kiksak nop, a lut kiksak nopna, a lutsak nopna uh teng Paul in ah a na hilh kik, a na hilh tangtang. Peter nangawn in deihtak dingtanga, khauhtaka a upna, Kha Siangtho Pasian i gupna laigil, mate, gupna laigil a sansa tua nangawn pen tangtaka, a mantaka zui ngam lo a om takteh Paul nangawn in a na hilhna. Special Paul tungah Pasian in ah hih thusim a na lah ahihna pen kithei in ah, Paul in khauhtaka a na din ngamna, hei, na Jew ngeina cihte uh, na thukham cihte uh, vunatna cihte uh, tuate hangin ah Pasian tawh kipawlna, hih puatham taksa gamtatna hi lo hi, mate, Pasian tawh kipawl nading tua hi lo hi ci hangtaka Paul in a na gen ngamna le hih teng hanga a Paul ngiat zong a Jew-te a vek khempeuh na hih sam luangin a honpi khat in tu dong Paul pen amau a na deih thei lo. Hih pa pen Jew-te i, Judaism-te i a biakna hong susia maw taw, Jew, Gentile mite a pawl bawl ci ahi zongin ah, tua bangin ah tu dong Paul Jew-te in ah a deih theih lohna uh hih bang teng hang ahihna Lai Siangtho in ah a hong gen toto suak hi. Simsuk lai ni. Singlamteh tungah a sihna tawh Khrih in kilang neihna beisak a, tua singlamteh hangin minam nihte pawlkhat suakin Pasian kiang a tunpih hi. Tua hi a, Khrih Pasian tawh a kigamla na Gentile mite tung le Pasian tawh a kinai Jew mite tungah kilem nading lungdamna thuhoih a hong hilh hi. Simsuak lai ni. Khrih hangin Jew mi le Gentile mi ahi eite khempeuh Kha Siangtho huhna tawh Pa Pasian kiangah i pai thei hi. Tua hi ciangin no Gentile mite pen a pualam mi, gamdang mite na hi nawn kei uh a, Pasian mite tawh minam khat hi ta in, Pasian innkuan sung mite na hi ta uh hi. Khazih hangin ah gupna i ngah theih nadingin Pasian in ah a thusim Khrih tungtawna hong kilakna ahihna. Cikmah hun in ah Gentile-te in ah hih lungdamna thu ngah thei ngei lo, Pasian tawh kipawlna ngah thei ngei lo ding hi ci-in ah a na upsa uh pen, tua thusim pen zong piang thei lo ding hi a ci a, a up uh pen Paul tungah Pasian in tua lungdamna thusim, Jesu hong gupkhiatna, hong hotkhiatna lungdamna thusim na na hilhkhia a na hihna. Kua tungah hong kitheisak? Korintu masa lian 2 a neu 9, a lian 2 a neu 10na sungah Kha Siangtho tungtawnin ah tua thusim pen hong kilangkhia. Ei zong Kha Siangtho sungah tua thusim hong kihilh takteh, aw, Topa Jesu gumpa le honpa in a sang thei i mawk ve cih tua i Lai Siangtho in ah hong hilhna mun tuamtuam a omte tawh tuni in ah Bible study tua teng a gen hi ni. I genna khempeuh Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Tuni June kha nipi masa pen hih teng bang biakbuk sung Pasian in hong zuansak a masa in Topa min phat masa hang. Tuni in ah i nai teng cingtai ciangin ah biaksakna Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Late nambat 37, tang 4-na. Topa sungah lungkim in, amah in na lungsim deihna khempeuh nang hong pia ding hi. I simkhiat Lai Siangtho kammal Topan tanciat ding Topan thupha hong pia ta hen. Namnang nei ning thungetna. Itna hehpihna siangtho a vanglian kong biak Topa Pasian, Topa lungdam ung. Tuni in ah na nipi siangthote Topa Pasian, June kha nipi masa pen Topa ko na ta hi teng bang nangma biakbuk sungah Topa nangmah phat ding le nangmah bia dingin ah Topa kong pai laitak un Topa Pasian, nangmah in ah mimal khat ciat tungah Topa thupha hong pia inla, Topa Pasian, den ciangin ah Topa Pasian aw, nangma min phat nading ahi zong nangmah thu le la a kigen nadingte khempeuh ah Topa nangmah in ah na Kha Siangtho in hong ompih inla, tuni in ah Topa Pasian, ka siapa uh tung panin Topa Pasian, leitung thu ahi zong Kha Siangtho thu ahi zong Topa kote i tel ding thu le late Topa nangmah in ah amah i muk le kamte hong zatsak ta in. Lungdam ung Topa Pasian, tuni in ah a kigen a kisa ding late khempeuh thu le late nangmah in ah hong ompih inla, ka hun uh a kipat a laizang a tawp dong nong kithuahpih ding uh in, muan dang suan dang nei lo ka Topa Jesu min suangin tu teng khempeuh na khut sungah kong ap hi, sangin kong biak Topa ka Pasian aw. I hunte bulletin bangin ah paito kik ni. bangmah ka kisam kei ding hi. Late nambat 1, tang 1 pan tang 3na. Mi nuamsa i cihte pen migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh kipawl lo mi ahi hi. Ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsun sun mi ahi hi. Amah pen luitui luang gei-ah kisuan, amah gah hunin gah a, a teh a vul ngei lo singkung tawh kibang hi. Amah itna khempeuh ah mangngai mahmah hi. Minatna hun sak mi manin ah, Pa Na Thawn le Nu Ciang Boihte nau tawh a mai nong pai uh diam? Khutbetna tawh muak le a ni. Worship dawng khat khawng vik phot in a va leh. Lungdam kohna hi zongin maw, teci panna hi zong Topa mai-ah pulak phot aw le. Halleluiah. Amen. Masa in ah Topa tungah lungdam ko ing. Bang hiam cih leh, mihingte a gawm Pasian mah hi a maw. Mopa lo in ah Topa na bucing innkuan hong hisak ahih manin ah Topa tungah lungdamna ko masa ing. Bek tham lo in ah, a cidam, a cidam lo deuh, a thahat, a thahat lo deuh om mah banga nausuah a ci khawng mah ta. A cidamte pan a sal ziauziau sam, sam ang. Hi in ah Topa in mah ta hih bangin ah, nau maithak, tanu maithak hong musak ahih manin ah Topa tungah lungdam ko ing. Thungetna tawh hong phawk a, thungetna tawh hong panpihte khempeuh le pawlpi mimal neu pen pa lian pen ah mate, note hi thungetna tawh, thungetna lo in mate, sum le pai cih khawng, van le na cih khawng in nuntakna hu zo lo e maw. Tata Pasian bek mah in thungetna i vangliatna hangin ah hih bangin ah Topa mai le mi siangthote mai-ah hih bangin ah nau min ap theih dingin ah damna hong pia Topa tungah lungdam ko ing. Hi in ah note thungetpihna hang vive hi cih tua lungdam hong ko ning ei. Lungdam. Tuni in ah Pa Na Thawn le Nu Ciang Boihte sung pan a piang dia Huai Siam, min neu Grace Siam maw. Lungdampi mahmah ngei. Von thum taktak ciang bel maih nawn lo ei maw. Paunak a lian 22, a neu 6na. Naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dongin lampial nawn lo ding hi. Topa mi siangthote taklam khut lam in ah Grace Siam thupha pia in ah thu ngetsak ni. Vanglian Topa, tawntung Pa, na tungah lungdam kong ko hi. Leitungah thupha lian pen Pa Na Thawn le Nu Ciang Boihte sung panin ah tano thumna Lia Huai Siam nangmah kiangah kong ap hi. Topa in a thang thupha hong piaksak ta in a, nugil sung panin cidam ludam takin nong piankhiatsak banah, Pa Pasian, tuni-in nu le pa in ah nangma tungah lungdam tak kipak takin ah hong apnate Topa a santak biakpiakna hong suaksak in a, Grace min a kilawhsimin nangma piangsak Pa Pasian, lungdamna nu le pa, pi le pu, u le nau, pawlpi mite, mipi sapite, khuapi tuipite lungdamna kipakna tanu hong suaksak ta. Ni khat ni ciang muan le suan zattelte, nangma mizatte suah dongin Topa nangman hong lapsangsak ta in. Lungsim pumpi kha cidamin a hun zui in ah Topa Pasian khang toto in, ni khat ni ciang leitung pilna, kha pilna, a sinnate dongin ah Topa Pasian nangman hong lapsangsak a, muan le suante a suah dongin Topa nangman thupha pian hong zatsak ta in. Honpa Jesu min suangin ko teng lungsim kituakin thupha pia in thu kong ngetsak uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Congratulations. Hello. Hallelujah. Tuni thungetna dia June tha suak tek khempeuh na omna mun tek uh panah nong din tek na dih unah Jesu min tawh hong zawn ing ei. June tha sung suak hi teng bek maw? Tawm si hang e. Thum maw? Siapa zong, Siakap zong a nungah na ding e, lungdam mahmah hang e. Thu ngen ni. Itna, vangliatna, minthanna tawh kidim a siangtho a nungta tawntung kong biak uh Topa Pasian, lungdam ung Topa, nangmah in ah na sisan tawh na phutsa hih ZCC Columbus pawlpi sungah na it na tate tuni dong ciang lam nong lak a nong makaihnate hangin ah zong nuamin lungdamin na min hong phat ung. Topa, na minthang in ah na vanglian tawntung ta hen. Topa, hih na phutsa pawlpi mi sung panin ah zong Topa nangmah in ah a khangto ding le Topa nangmah deihna bang a nungta siam thei dingin nangmah na tate khat kimsial thupha hong pia kim tek na hih manin ah lungdam ung. Topa Pasian aw, tu laitakin ah zong hih June tha suak na tate zong Topa Pasian a ham pen panah a moi pen dongin Topa nangman thupha hong piaksak in ah, a ham pen te in zong nasepna silbawlnate ah mapai daupai lawhcinnate hong piaksak in. Mailamah zong Topa aw, cidam khansau in nangma tungah lungdam hong koko thei na tate na hisak ta in. Bek tham loin Topa, nasem silbawlte, company tuamtuam a semte ahi zongin, kumpi nasemte ahi zongin le Topa, amaute i sepna bawlna tekah mapai daupai lawhcinnate, a tungsiahte maipha ngahin a nuaisiahte tawh a ki-it, lam thu kihualin lam kituakin nangman thupha hong piaksak ta in. Bek tham loin Topa, na tate pilna le cimna a zong, pilna siamna a zong, na tate khempeuh tungah zong Topa nangma kiang pana hong pai pilna cimnate ngahin, na piak pilna cimnate tawh nangmah hong lungdamsak, a nu a pianna a nu a pate uh a lungdamsak na tate na hisak kim tek ta in. Topa Pasian, Topa nangmah in ah ka nu ka pate uh tungtawn in ah, mihing bangin ah nong piangsak a, ka Topa aw, na thuthuk Lai Siangtho sungah ka pa tungah thahatna nong pia a, ka nu sungah mihing bangin ah Topa nangmah in nong bawl a, mihing bangin nong piangsak hi a cih mah bangin ah Topa aw, nangmah in ah hih June tha suak khempeuh in zong, a nu a pate tungah lungdam a ko thei, a suah ni in ah nu aw pa aw, lungdam ung ci-in ah lungdam a ko thei tanu tapate na hisak kimtek ta in. Topa Pasian, pilna a zonnate ah zong ko mihingte i zon tawh in ah bangmah kitangcing zo lo hi. Topa, nangmah in pilna le cimna hong piaksak in, na piak pilna cimnate mah tawh a nu a pa lungdamsak, pawlpi mite lungdam kipaknate na hisak ta in. Na bawlsa leitungah nuntak husan na piak sung tengin ah Topa, nangmah hong mangngilh loin, nang hong taisan loin, Topa, nangmah tawh a nungta tawntung, na itna a phawk tawntung na tate a hih theih kimtek nadin Topa, nangman thupha hong piaksak ta in. Topa, naungekte zong a ngek lai-in ah Topa, nangman na cin na kepsak in. Topa, cidam takin ah khangto in. Aw Topa, a nu le a pa i panpihna tawh, Topa Pasian aw, khang toto in ah Topa, nangma deihna, nangma lampite a zui thei, nangma tawh a nungta tawntung na tate a suak theih nadingin, nangmah mah in nu le pa tungah zong makaih siamna le tate in zong nu le pate itna zahtaknate na piaksak ta in. Lungdam ung Topa, amaute Topa, nangmah in cidamna, khansaunate le sepna bawlna tekah mapai daupai lawhcinnate na piaksak in ah, Topa, tuni in ah hih tengah hong kikhawm thei lo na tate, pawlpi mite, khualzin ngamvakte ahi zongin, nasem silbawlte ahi zongin, a sepna a bawlna tek le a hawhna a ciahna tek panin kong thungetnate uh Topa, amaute tung zongah thupha tampi tawh hong tuamsak in ah, nangma hoihnate tawh hong tuamsak ta in. A dam lo khawng a om thah zenzen le zong Topa aw, nangmah in tuate tungah nangma kiang pana hong pai hi damna, hatna, pilna, cimnate na piaksak ta in. Nong itna, nong hehpihna kicing hi. Topa, hih zuntha suakte in zong a omna mun tek uh pan, aw Topa, nangmah hong lungdamsak, nangma min hong thangsak tanu tapate a suak theih kimtek nadin na hehpihna nong kicinsak dih. Ko mihingte i kipiak theih loh thupha namkimte nong piaksak lai dih uh in. Hih thu teng kong nget uh ciangin ah, kuamah dang min suang loin kote a nuntakna tawh hong tan in ah, sihna in len zo loin a thokik Topa Jesu Khazih khat bek min suangin thu kong ngen uh hi, a nungta kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Sumpi donna sak ni maw? Topa in ah kal khat sung tawntung sepna bawlna, khualzin gamvakna ahi zongin ah, inn omna panin ahi zongin ah, hong piak sum le pai sung panin ah Topa ding khenkhiat sawm a khatte ahi zongin, citpiakna ahi zongin, pawlpi in ah lunggulh mahmah biakinn pi thak lam nading sehtante ahi zong, upna kamciamte ahi zongin ah, apna nei nuam hangin Lai Siangtho mu khat hong sim masa ning. Malakhi a lian 3 a neu 10 panin ah 11. Ka biakinn ah an a om theih nadingin sawm ah khat a kimin hong paipih un. Kei hong ze-et un. Vantung kongkhakte hongin note adingin na hoih tampi kong piakna na mu ding uh hi. Lo panin a piang na ante uh kauphe ka nesak nawn kei ding a, na lenggui uh gah pha mahmah ding hi. Topa in ah hong sin un, hong ze-et un. Na lote uh panin ah a piangte pen gah pha mahmah ding hi a cih mah bangin, tuni in ah i nasepnate Topa in hong daupaisak zaw nuam semsem in, company nasepna, ansai nasepna ahi zong na sum le pai i ngahna tuamtuam panin ah Topa in a zah tampi nang le na innkuan adingin ah hong piak beh nuam ahih manin, tuni in ah sawm ah khat hong sin un a cih mah bangin ah, sawm ah khatte ahi zongin ah, biakinn pi ading le citpiaknate Topa mai-ah apkhawm ni maw. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, kal khat sung tawntung sepna bawlna, khualzin gamvakna, inn omna, sangkahna, ka hihna khempeuh uah nangmah nong ompihnate hong ngahsakin na Kha Siangtho makaihnate mimal kim le innkuan kim le na phuhsa ZCC Columbus pawlpi Pa Pasian nong muhsak a nong ngahsak manin nangmah tungah a lian lungdamna thu kong pulak masa uh hi. Minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh na ngai tawntung ta hen. Tuni in ah Topa nangmah nong piaksa sung panin ah sawmah khat ahi zongin, Pa Pasian citpiakna ahi zongin, biakinnpi lam nadingin ah Topa Satan le Topa upna kamciamte ahi zongin, tuni in ah Topa na mainuai ah kong ap uh hi. Hih sum le paite Topa hong sangsak inla, hong piakhia mimal kim innkuan kimah Topa a zah tampi Topa thukikna hong piaksak in. Na kammal sung om mah bangin hong ze-et un, vantung kongkhakte kong hon ding a, na hoih tampi kong pia ding a, na lo pan un ah a piang, o Pa Pasian, gah le gahte Topa gah pha in, na lengguite uh gah pha in, ci pha in ah kong pungsak ding hi na cihna kammal om mah bangin, tuni in ah piakkhiatna thupha mimal kim tungah hong tungsak ngiat inla, hih piakkhiatna thupha i vangliatna, hih piakkhiatna i hoihna, hih piakkhiatna i nangmah lungtang sukha ahihna Topa mimal kim lungsim lungtang sungah nangman khaici bangin a thakin hong vawh ngiat ta in. Hih sum le paite a kizat a kizekna ah nangmah minthanna hi henla, na gam na lei a ding ahi zongin piakkhiatna i Topa a lamdang nangmah hoihnate nong muhsak kim nading deihin, Jesu min khat bek suangin ah thu ngen hong ap hong nungta kong biak Topa Pasian aw. Amen. Happy Sunday, biakinn a kikhawm khempeuh le online pan kikhawm khempeuh Jesu min tawh hong hong masa ung. Nunung pawlna le thuzak sakna teng hong tangko nung. Tukal sungah Las Vegas ah Sunday School sia siamahte le siate innkuan victory neu khat nuamtakin na nei thei ung. No i pawlpi mite in thungetsakna tawh nuamtakin tungin ah cidamtakin ah hong ciah kik thei ung ei, lungdam. ZCA khawmpi zong hong nai tektek ta ahih manin, i min sazian pia ziahziah ni. A due date pen maikal June kha 13 ni hi ding a, kim neu kheng a i vekin pia kim sawm ciat tek ni. A pai teng pawlpi in 100 pia ding a, khangnote in 20 pia ding hi. A vekpi in 120 ahih manin, lawhpui mahmah hi, min pia ziahziah ta ni. Seh 10 sawh seh khat, tithe, mission fund, building fund, sehtan, building fund kamciam cih a thulu memo ah gelh ciatciat ni maw? Gentehna in memo ah tang lianpi sehsuah cih tang ni. Maikal Sani ni, June 13, 2026, nai 4 PM in Tangpiangpi le Liatawipite mopuai ah i vekin kuap kim sawm tek ni. A mun pen ECBC biakinn hi ding a, a address pen bulletin tungah kigelh hi. Lungdam pawlna le thuzak sakna tua teng hi. Hunte bulletin bangin lungdam hi. Lungdam. Good morning, good morning. Damtek hiam o? Zani huih le guah kitawng ziahziah in ah, tun khua tawm hong vot pian maw? Neu lai-a sameh khawng i nek tak ciang lawm pai sun aw, bang nam ka cih dan in ah, ka mel a vom zaw deuh hi a, Korea te bang zaw deuh lo kei a maw taw. Savat bari na lengtong pau no hi, so na vengveng a cih dan maw? Ina, 102 sung, temperature a lumna 102 hi mawk hi na, vak suk vak to na, nisim i ci bang, mual kei maw, hai ang Topan damna hong pia, ka retreat paina uh nuam takin a Topan hong zawhpih, cidam takin a inn lum lo lum tun kik ciat ahih manin a, Topa hoihna hi ci-in a masa in a lungdam kohna tangko nuam masa ing ei. Hai le, zin le lengte maitang pulakna nei nuam ing ei, kua tengteng hiam cih leh, oh, ya, ka lai sai, mu ngeite mawk hi lo maw? Siama Mante innkuan maitang pulakna nei masa ni maw? Ya, Pa Khai, Nong ding zo pak uh diam, na tu naupa na khutbetna tawh muak zia ia ni e. Ai sai, ai. Tapa zong lian kei tai lo maw. Khat bek mah hi mah tawh no a zong ka lai sai. Ya, Siamah Man pawlpi kipat tunga amah zong maw, amah zong a kihel hi e, ya. Pakhai bang zong bel, tun bel khan chaw kei ta zia lo. Na nau min bang paka. Gin Tuang maw, ka lai sai. Tuang Tuang maw, lungdam mahmah ngei le, hih bangin ah pawlpi nong vil kik uh, tuni biakpiakna ah, Topa maipha zong khawm thei dingin ah, nong ban tangtang manun lungdam mahmah hi, ci a masa in ah lungdam ko nuam ngei. Sia Dalpu, Reverend Dalpu te innkuan zong muak nuam a ngei, khutbetna tawh muak zia ni ei. Sai. Lungdam mahmah ei, tunung lam in ah tua Sia Do Khup Bung zin in ah amau kithuah khawm ngei dan hi maw, tua kei bang tel lian nawn lo mai e. In ah Sia Dalpu pen dawng kawngkawng li maw. Zantak zong WM hun ah, hun nung zang in ah thangah mahmah hang ei maw. Mahmah ngei, amah Waterloo, Iowa pan maw, Iowa Waterloo pan hi. Mahmah na tuk kik bo le. Siamah Man te ya, a Pakhai te bel Tulsa pan maw, Tulsa pan. Amau US ah tawl khat a om khit tak ciang a ua, Paitam lam ah a va piang pak maw. Tua ahih manin ah, tua zong tom ci khat gen nuam a ngei, tua lo zin le leng dang i nei kha hia? Dang om nawn lo maw? Ua lam ah, hih lam ah tawh na maitang kilak phei ve ua. Kua hi pak a ia. Ai ve, ai ve leh, den ciangin ah, kikhop tuah tak ciangin ah, coffee hawm khawm in ah, kho lim khawm ding maw, lungdam mahmah ngei tuni. Topa maipha zong a biakinn siangtho a zuan, mimal khat ciat Topa, mimal khat ciat thupha hong pia ta hen aw. Mai ni, mai kal Sani ni pen, Piangpi le Tawipi te, lamta mopawi nei ding manin ah pawlpi bup in hong sam ahih manin ah ya sanggam khalkhat a biakinn maw, ECBC biakinn ah tua sungah, mopawi hun zang ding hang a, tua ciang hun man tak ciangin ah nitak in kuang umkhopna nei in ah, tua khit ciang zong, khangnote hiam, pawlpi bup hiam khat hi vak in ah maw, tua inntek lam panin ah hong confirm le nai kei in ah kithuza kik ni in ah, lungdam mahmah hang ei. Mopawi a dingin ah hai tat khol ta hiam aw. Man ah, pawlkhatte bel meisan pet eng ta ding ahih ciang cih zong om thei mai tak maw. Tua ahih manin tua zong lungdamna vive hi. Lungdamna vive hi. Mai lamah a ute mah zong hong kizom le a naute mah zong lampi khat hong om zaw deuh a ciam maw. Lungdampi mahmah hang ei cih tua zong, gen beh nuam hang ei. Ai ve leh tu-in ah nekkhawmna zom nuam hang in ah maw. Jesu Khazih Honpa le Topa sanga tuiphumna a lak khin Topa mi siangthote i totna pan dingto in ah nekkhawm hai a ngah nai lo na om kha uh leh a mai ah va la un ah tawmvei ngak ni in ah nekkhawmna neikhawm ni. Ngah kim nai hiam? Ngah kim le i dinna panin ah dai takin ah i Topa an kawng om khawm ni. Bang hang hiam cih leh note kiangah kong gen ding thu pen i Topa Jesu a kilehhek ding nitakin an lum lai-in Pasian tungah lungdamna ko khit ciangin balnen a, hih pen note ading kipiakhia keima pumpi ahi hi. Kei na hong phawk nadingun na ne un ci hi. I Topa Jesu in ah nang le kei adingin ah a sepna, a gimthuakna, a sihnate a pumpi i phawkna in ah khomun a kibangin ne khawm ni. Tua mah bangin anlum nek khit uh ciangin hai la, hih hai sunga om lenggahzu pen keima sisan tawh kikipsak Pasian thuciamna thak ahi hi. Kei na hong phawk nadingun na dawn un ci hi. Topa Jesu sisan hangin ah mimawh kim lai midik i tanna, misiangtho i tanna, Topa tawh tawntung tawntung innkuan khat i suak kik theihna in ah Jesu sisan hang bek hi. Jesu sisan i sepnate i phawkna in ah lenggahtui a kibangin dawn khawm ni. Topa thungetna lungsim kiual, aw kiual tak nei khawm ni. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong piang ta hen. Vantungah na deihna kicin mah bangin leitungah zong kicinsak ta in. Nisimin ka khamkhop ding uh an hong pia in. Kote tungah hong mawhte ka maisak uh mah bangin kote mawhna zong maisak ta in. Khemna hong thuaksak kei in. Gilopa kiang pan hong honkhia in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nei tawntung ta in. Amen. Lungdam hi, tu kik ni. Mission Fund apna nei ni. Itna sang pen tawh kote nuntakna hong cingkim a vanglian kong biak uh Topa Pasian. Lungdam ung ei Topa, na hehpihna hangin ah tuni tu hun laitak zong nangmah bia thei dingin na tate thupha nong piak a, Topa Pasian, hih bangin ah hun nuam hun pha hong piak na hih manin na tungah lungdam thu ka hong puak hi. Topa Pasian, bek tham loin tu hun tu laitak mah zong Topa Pasian, Mission Fund-te kaikhawm ding ka kipat laitakun mimal lungsim ngaihsutna ka khentat zah uh sum le paite na mainuai kong ap uh hi. Topa Pasian, hih sum le paite a thakin thupha hong piaksak in. Topa Pasian, gilkial dangtak mite adingin gilvahna, Topa Pasian, a dangtak mite adingin ah Topa dangtak phatna a pia sum le paite hong hisak inla, Topa, bek tham loin nangmah hong thei nai lo mite, nangmah hong tel zo nai lo mite, nangmah hong um zo nai lo mite tungah Topa Pasian, upna neih theih nading, theihna, telna, muanna neih theih nadingin ah hih sum le paite nong zatsak nading na hehpihna kong ngen ngiat uh hi. Pa Pasian, bek tham loin ah Topa, nikten puansilh dingin le lawh nei lote ading zong Topa hong zek cingsak inla, Topa Pasian, nangma minthan nadingin ah nong zeksak ngiat nading na hehpihna kong ngen uh hi. A piakhia mimal lungsim ngaihsutna, pumpi, innkuan, mimal kim tungah na hehpihna hong kicingsak ngiat inla, hih piakkhiatnate hangin Topa Pasian supna hi zaw lo a, Topa na hoihna a muh semsemna, piakkhiatna i Topa Pasian a man neihna le a thupina, a vang neihna Topa Pasian nong telsak ngiat nading, a piakhia mimal kim tungah na hehpihna hong kicingsak ngiat ta in. Lungdamna teng ko in Jesu min tawh hih Mission Fund-te kong ap uh hi Topa aw. Amen. Halleluiah. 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 Kal khat sung tawntung Topa nong cingkemin, sepna bawlna hi ta leh, khualzinte khualzinna, gamvakna ah i bangkim ah Topa nong cingkemin ah, ama min phat thei ding hun pha khat hong pia kik i biak Pasian minthanna khempeuh tang masa ta hen. Topa phat ding i ready na hia? Topa phat ding i ready na hia? Ina a masa in ah Topa hoihna pulak ni maw? Damna hong pia in, sepna bawlna lawhcinna hong pia in, innkuan sungah Topa nong cingkemin ah damna hong pia i biak Pasian hi. Amen. Tua manin ah Topa hoih hi kei tungah thum vei pulak khawm ziahziah ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Amen. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Amen. Topa hoih hi nasemte nasepna, sangkahte sangkahna ah pulak khawm ziahziah lai ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ka nasepna ah. Topa hoih hi ka nasepna ah. Topa hoih hi ka nasepna ah. Amen. Topa hoih hi ZCC pawlpi sungah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ZCC pawlpi sungah. Topa hoih hi ZCC pawlpi sungah. Topa hoih hi ZCC pawlpi sungah. Amen. Khat vei lai maw? Topa hoih hi tu le a tawntungin. Khat, nih, thum. Topa hoih hi tu le a tawntungin. Amen. Topa hoih hi tu le a tawntungin. Topa hoih hi tu le a tawntungin. Amen. Tua hoih tawntung i biak Pasian zingsang khan lawh nuam hong khanglosak den. A ngei tawh kibang napi na hang a ngei ahi lo mate. A mai hong phot manin ah a tho kikte hi manin ah Topa phat khawm ziahziah ding hi hang. kong bia uh hi. Na minthang hi, nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sep zo, mailam hunte na khut sung hopih a hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong bia uh hi. Na minthang hi, nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung hopih a hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Halleluiah. Topa khut beng in a phat khawm ziahziah lai ding. Halleluiah. Halleluiah, Topa nang na hoih hi. Halleluiah, nang na kicing hi Pa. Halleluiah. Oh, nong itna nei lo. Van le lei ah Topa aw, nang kan phat ding a kilawm om kei. Nang kan in zong hong it om kei Topa. A kicing nong buakkhia sisan hangin nang kong pahtawi uh hi. Nangmah kong liansak uh hi Topa. Aw, phat ding, biak ding kilawmna, pahtawina kilawmna khempeuh Topa nang kong pia uh hi Topa. Halleluiah. Na sisan mah khat kicing napi. Sin nei lo a vekpi-in nong buak. Ka mawhna khempeuh nong sawp siangsak. nang hong tunpih nang na hi. Ka mailam hun zong nang a hi. Na khempeuh nong hehpihna hi. Nang kong ngia hi. Phatna pahtawina nang a hi. Khutte lan tawntung Topa pahtawi khawm ding hi. Nang a hi. Auna kul zong nang a hi. Thuneihna khempeuh nang a hi. Ka diktat theihna nang a hi. Na sisan ka siangthona hi. Na tokhom phung kong zuat theihna, mi lawm lopi mah nong sanna, phatna pahtawina nang a hi. Minthanna lianna nang a hi. Auna gualzawhna nang a hi. Thuneihna khempeuh nang a hi. Ka diktat theihna nang a hi. Na sisan ka siangthona hi. Na tokhom phung kong zuat theihna, mi lawm lopi mah nong sanna, nong itna pen hi. Topa, ka hihna bangbang, ka hihna khempeuh, na khempeuh nangma ahi hi. Na khempeuh nangma hang ahi hi. Na khempeuh nangma nong hehpihna hang bek ahi hi. Hehpihna tawh dim Pasian, kong phat khak man un, kong piak khak man un, kong up khak man un, kong neih man un ah lungdam mahmah. Minthanna vangliatna khempeuh na ngai den ta hen. Honpa Jesu min suangin a thakin ah na min siangtho kong pahtawi hi, Pa Pasian aw. Amen. Hanthotna i kipan ma in ah, Siamah Man hun pawlkhat hawm nuam ka hih manin ah maw, Siamah Man mai-ah nang paito ding, khutbetna tawh muak zia ni ei. Amah hong ambush pak hi maw, ka cia thei khol lo maw, ka cia maw. A suak bangbang hi lo ding maw. Teci panna hi zongin nong ha, nong thapiakna bai zong maw, Pasian kammal tawh hi zongin ah, leitung thu tawh hi zongin ah. Khangluite in ah, i pu i pate in zu ang van, zu ang khak a ci uh maw. Siapa in ah ama nek ding Satan hong ang khak ahih manin ah, nial het lo in ah lungdam takin ah hong paipah ngeungeu ing. Bang hang hiam cih leh, hun hong ngen dektak mah in ah, a hiang mi tamta sia zong kicing ta na hi uh ciangin ah, ngen tultul dah ning e ci a, a ngen lo a daitak a a pai mah hi in ah, ko pen 2008 November ni 6 in ah Columbus, siapa cih dan leh USA a na tung hi ung. Kha kua om in ah, 2009 August kha bei in ah Tulsa, USA thak a maw, a na kituah hi in ah, USA ka tun zo pen kum 17 a cing dekdek hi ta hi cih a masa pen in a gen nuam ing. Hia Sian Kim nu le pate pen, amau leisa, amau address pia in tung ka hih mah bangun vai khempeuh ah a neng a tawngin, zi pai a kipanin appointment khempeuh siapa a kithuap om le zong sianun Susi a sep kikal mah in ah hong taipih tantan in ah, ama hong pattahna hangin mi ka bat zawh loh hangin, US mi a a na piang thei hi ung ci. Tuni-in sianu le siapa tungah ka lungdamna uh nambat khat in ah pulak nuam ing. Amau nupa tung bek hi loin a nu a pa uh, a teeknu a teekpa, a sungnu a sungpate, MIT, M.Div ka kah lai pek panin ah, nu in pa in ka ngakte hi in ah, kisap hunin, kul hunin, an khing an sa kipanin, mohphu cih nenga kipanin ka na ngah zelna, nu le pa tuak pana kiteng nupate hi sawnsawn lai manin maingal mahmah in ah, ka tun cil un ah, apartment ah om tek lai in ah, amau in ah kal nih a tawm pen hinteh a om sitset, inn hong kisapsak ciangin ah ut lai ngaungau pi a tuan kha hi ung ci. Nuamsa lua ka cihna maw? Sian Kim pian ma maw? In Topa thupha tawh nuamtakin pawlpi ah zong kalsuan khawm thei in ah, pawlpi ZCC zong ko om lai a, a piang. Tulai lawmte pau dan le founder kisim le a pa dih dan kai ve va. Ci bang hi in ah, a na inntek masa hi ung. Ahi hang Topa hoih in ah, tua kum 16 sungah, Tulsa ka om zo 16 kai ta maw. Mihing hizah tun ko theih pen, ko om lai a om pen kisim ziau thei e. Siapa sanggam teng cincin pa lo hi lai maw? Cincin hong tung nai lo. Tua ciangin ah Nu Khawmte zong tung nai lo ven, Lun No teng tung nai lo. Cimung ah a zamsian suak nai lo hi lai. Ci bang a zamsian pa zong tung nai lo. Tua ciang Go Liante, Kap Mungte, cihte pawl bek VC Mang. VC Mang la siam lo pen maw? VC Mang la sa lo pen. Ayang na thupi peuhmah ei, a innkuanpih nung tun khit teh nau nei thuah cih za in ah lungdampi peuhmah ing. Cihte pawl tampi om het nai lo. In tuni ci zihziah vangam malep hong hisak Topan minthanna tang ta hen. Amen. Tunin kong thapiak nop penpen kei 95 in Falam panin BTh manin ah CCOC Yakhai gamah pai in ah, tu ka kipat dih in thanem mahmah in ah Topa ken bangmah suan dih, ka theihna le ka pilna bangmah om kei ci-in thu ngenin ka ki-ap laitakin Topan Mate 19:26 tawh hong ho in ah, Pasian adingin hi thei hi, mihing adingin hi thei lo hi. If for God it is possible, but for man it is impossible, cih kammal tawh Topan hong ho ngiat in ah, ka thalak Pasian adingin a hi thei lo khat zong om lo ahih manin, BTh ka man khit in ah CCOC a va pai nu, Yakhai gamah CCOC nauhsong nit in ah a pai hi. Ahi hangin ah, ki-ap mahmahte hi napi hang, pilna a kop, pilna tawh a kop lo mi tampi tak Topan na gualzosak napi in ah, gualzawh ziahziahna ka ngah loh, ka lunggim mahmah laitakin thu ngenin, Topa bangci bang a hiam? Ka nasepnate pen hanciam mahmah, kum khat bek ki-ap sawm ka hih manin, lai ABC, one, two, three te, kai kha guai te hilh ngiatngiat in hun hong omsak loin nitakin Lai Siangtho hilh in cih bang ka hun a mawk bei lo dih thei penpen in hanciam in sem tantan napi ing. Tui ka kiphum dih cih mi hong om loh takteh, an tanga thungen zong hi nawn loin, an lunggulhna bei in ah thu ngenin ka ki-ap laitakin Topa in ah, hih Lai Siangtho mun tawh hong ho in ah, mi ei sep bangin ah a phi mu pahpah leng, en ei sep sa lian dih ihih manin Topan break tawm hong kang na hi in ah, a phing musak pah loin, a hiang i lungkiat dikdek Ka gen pihpih lai-ah a khensat lian lo pawlkhat 16 tang, tu dong bangzah kip bel Pasian bekin thei bakin in tui hong kiphum in ah, tu khit panin ah ka thang dim kik in ah, Topa sungah nosuahnate ngah thak kik in lawpna thakte nei kik hi kei leng. Hih lamte pau le depression a cih pian a kingah zah dong dih in ah lungkiatna, lungneuna, lunggimna, Pasian telzawh lohna zah dong hong suak mang in ah, nakpi takin ah tuklum dektak in ah om ngei ing. In hih lai munah a kuamah peuh in ah Mate 19:26 pen, mihau tangval pan vangam ka ngah nadingin, vangam ka ngah nadingin bang kisam hiam sanggam aw? Vangam ka na ngah nadingin upna tawh Khazih sangin, upna bek kicing ding maw, gamtat pha kul lo ding maw? Upna kicing na neih leh na gamtat hoih ding, cih la a kiphuah khakna Lai Siangtho mun hi a, a hau tangval pan gupna a ngah nadingin lunghimawh in a buai takteh, kigen toto ci ni, kigen toto in Topa Jesu le mihau tangvalpa a nunung ciang Topa Jesu in ah, na neihsa teng zuak inla, mizawngte hawmsak in a cih ngeu takteh, ci-in ah Topa Jesu in mihau khat vantung gam a tun ding sangin ah phimbil tawng sungah saipi a ci om in ah, kala-oh a ci om in ah, ganhing gol mahmah ci ziau ni maw? Ganhing gol mahmah khat phimbil tawngah a lut ding baihzaw hi cih tawh a dawnna mun hi. Tua khit ciangin amah cihna ding thei loin Topa Jesu in, aw lamdang sa na hiam? Mihing a ding hi thei lo mah hi, a hangin Pasian a dingin hi thei hi. For God it is possible, but for man it is impossible cih, Topa kammal tuni-in thala in koikoi a om ta leng, America nuai deuh ah, pang deuh ah, tung deuh ah om ta leng, koikoi ah i om zongin Pasian tawh i hih a, Pasian a ding ahih nak leh a hi thei lo khat zong om lo hi. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Themcik le khat, siapate le ko pen nau nei hak, ko bel ahih leh kum 5, kum 4 khawng a nei in, amau bang kum 10 khit teh nei hi in ah, hihte mahmah zong Pasian in kul a sak teng pia hi lel e. Ei mihing lam panin buai in a zato khawng, zatui khawng, no sia wan kilak lo maw, bang hiam i kidot pen ahi ve maw? In, sianu bang bel mi khon tam vei dong kha ding ahi ve. A deihsak khempeuh dong ding ta maw? In, hihte khempeuh zong Pasian in kul a sak teng pia hi. Ei buai luat kul khol lo a, pongman takin Pasian tawh kizom peuh leng kul a sak hun teh Pasian in hong pia hi cih pen nau lunggulh laite bang zong tha na lak mahmah ding un, ko kop nih tungtawnin zong, kum 4 te hih phat hang kei kum 40 pha ta e, ka nau nei a maw? In tua ahih ciangah Pasian in hong pia nuam tantan peuh leh hong pia tantan thei veve. Hong pia nuam kei peuh leh lah moi mahmah lai napi na nei lo zong om veve cih bang dan in, Topa hoih hi, Topa'n ei a dingin ah sem thei hi, Topa'n sem thei hi, a kiciangtan loin Topa itna kicing hi. Topa'n minthanna tang ta hen, lungdam. Hih bangah hong angkhak tantan siapa tungah zong ka lungdam in, kigin mel om lo ahih manin ka lungdamna teng le ka thangahna teng hong nuai khawm hi ing. Topa'n mimal kim i tan ciat thupha hong pia ta hen. Amen. Dam ei le, Sia Mang. Lungdam mahmah ing ei. Den ciang hun man tak ciangin ah kinoset in ah coffee khawng hawmkhawm ciat ni maw? Tomcing hanthotna ahi zongin ah teci panna hong nei Sia Mahmah Topa'n thakin thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. I taklam khut lam ciat dih ni, i taklam khut. Hih bang hih bang vei hiauhiau dih ni, vei hiauhiau ni. Hehpihna tawh hong zui vo. Hehpihna. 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 Veilam khut lam leuleu ni. Hehpihna, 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 hehpihna tawh dim Pasian minthang ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa hoih hi. A tawntungin, a tawntungin Topa hoih hi. A tawntung, a tawntung eite a ding siang gelsak ngei lo a hoih pen in ah lam hong lak den, hong mapih den i biak Pasian minthang ta hen. Louisville, Kentucky ah business management ka kah lai in ah ka lecturer, ka professor pan bang na gen hiam cih leh business ethics ah nambat khatna location ci hi maw. A thupi penpen business sipuazi lawhcinna pen nambat khat a thupi penpen top one ah business hi, sorry, location hi ci. A nihna bang hiam cih leh location mah ci veve hi. A thumna zong location ci veve hi maw. Location, hehpihna tawh zui vo. Location, location, location. Thum vei ci ni maw, khat, nih, thum. Location, location, location. Sushi yal ngei khempeuh khut lam, sushi yal thei khempeuh. Mi kiang ah zong, sai neite zong, hih zah bek maw leh, sushi yal thei limlim, sushi yal ngei limlim a ci teng. Na khut hong lam lai, na khut hong lam lai, ni maw, tuni hong sittel nuam kai ciang a. Ei, lungdam hang ei, lungdam hang ei. Set zong a lo zong a. Set zong a lo zong, factory ah zong, warehouse ah zong in ah. Sem ngei limlim ci teng khut lam dih ni, khut lam dih ni. Khat vei lai, khat vei lai. Na khut na khia vua leh, tu na tawpna, an sai a khut, sem ngei ci teng khut lam. An sai limlim ah, Malaysia ah zong in, koikoi ah zong in, lungdam hang ei. Lungdam hang ei. Lungdam hang ei. Na sem ngei limlim ci teng khut lam dih ni, na sem ngei limlim a ci teng. Lungdam hang ei, lungdam, na khut na khia vua leh. Na khut na khia vua. Kong lapsakna pen ciamnuihna zong hi in ah, i cim loh nading zong hi in, a taktak zong hi ei. Bang hang hiam cih leh sushi i zial tak ciangin ah i kisin tung bel ki-am veve, kiciamteh zo mahmah lo in ah. Tulsa pa Pau Kham Go Pau in ah ni khat bekbek training hong kipia in ah, a zing ciang a na sai hi ei, nang zial kipan o ci in ah. Tua leh sai tung lian puansilh lukhu khuk, khut tawm bulh lian leh California roll order ngah lian mawk. Amah zong buai ciang a bang tang a mai tang hi in ah, what? Tangmai la phei, tangmai bel mun khempeuh pai cia, tangmai la, thawhbat la, tua carrot sih ngawp in ah, tak maw ci in ah, sa khong guang ngawp dan ahi ve. Ka piak le lim sa mahmah zaw lai ci. Siam nai lo ahi ve. Hong siam pian ta, hong siam pian ta in ah, damdam a, hong lem toto. Kei bang pen, sianu mawtaw hawl ka hilh hi in ah, license ngah ciang kei sang amah kisiamsak zaw ta hi maw. Ahi a leh, tua dan mah zong, a yang i taklam pan a, tua ci, tua ci, hong ci zel uh zong hoih veve maw. Bem ci leh, hong gen zel dih, hong lam kikhial zel a ci a i papi pawl. Ka gen nopna ah, sushi sai i sin tuk in ah kisiam lo a, siam pian in ah hi leng, sawtna ei le ei zong kisiamsak pian ta hi ve. Siam semsem leng, kei bang full time a kum 10 val sem ngei kai ciang a, sushi khawng nong kisiamsak pian kha ko le bel, kei zong a kimuang kengkeng kai ve. Singgah saite zong, an saite zong, set zong a lo zongte zong. Tua dan mah in ah zong, bang hiam cih leh, i sel hong kah tak ciangin ah kilungdam in ah bang hiam cih leh, hoih taka Mangpau i theihsun mah tawh, hoih taka customer te ka take care man hi. Ahi na leh, hoih takin ah customer ka take care man in ah ka sales te hong kah, Mangpau kinak zat mahmah tai ve maw. Lawm nang zingciang nong hawh dian na lem thei ciah, okay, ci se mah te. Lem mah nung ci lem man lem, okay, i sa. Mangpau i theih loh kal a kizang hiau hiau mah tawh. Tua mah bangin ah se zong a lo zong a i sep tak ciang, ansa i sep tak ciangin ah, i siam khit tak ciangah kihihsakna, kisiamsakna hong lut ahi ve. Tu-in ah beisa nungkal sungin ah high school graduate pawlkhat om, pawlkhatte college, university graduate in ah, bachelor degree hong ngah in ah, khatna pen tua dan a lukhu nelkai a ngahte sang nu le pate pen kisak pian phopho ci khat om ahi ve. Bang hiam cih leh ka tanu in ah zo hi, ka tapa in zo hi. Neu tung pan a ka pattai ve ni ciang i sam mah lo dia. Thu ka ngen ngetsak hi ven. A hih theih banga mawtaw tawh kha a dawn a hun tampi ka piak hi ven. Mimal a kicihna hi lo, mihing i hih nak leh kihihsakna lut ahi ve. Kihihsakna. Oh, sushi sai ka lak lai, singa sai ka lak lai, tua restaurant sai ka lak lai in ah, sales pen tua zah bek hi in ah tun limtak a ka hanciam tak ciangin ah, ka hih tak ciang bang ci a, tun double phial. Ahih kei leh sushi sai bang pen pawlkhat ten ah dong teltal hi, kal khat ah bangzah zuak na uh a, man nai lo, bangzah met na uh a hi lai. Inn lamah Phakan pan hong ciah, Aizawl pan hong ciah, Muko Khanti pan hong ciah in ah, va dawn in ah, koi, sum bang hong pia na, hong pua na peuh cin. Nang tawh kisai lo khawng kidong lo ding. Ahi na. Ahi zongin ah ka gen nopna thu ah, tua dan in ah thupha i san tak ciangin ah kihihsakna lut baih mahmah. Kihihsakna lut baih mahmah. Maw, kihihsakna lut baih mahmah. Ip sungah dollar 100, i bank account ah 1000 i neih lai leh, i neih hun leh, 10000 kim bang. Maw, i paycheck te company pana, i franchise man teng bang teng dawh khit tak cianga, i paycheck bangzah hiam aw khat hong khan tak ciang, kihisak pian hi, lungsim ka, aw tua, automatic a, tua dan hong lut baih mahmah hi. Tua hong lut tak ciangin ah bang lungsim hiam cih leh, kei cih lungsim hong lut hi. Lucifer in ah kei cih lungsim hong neih tak ciangin ah Pasian tawh hong kithuah theih nop loh mah bangin, tuni nisim i nuntakna ah, i nisim i nuntakna maw, hih thu tuni in ah tomcing lungngaih ding kong zawn nuam hi. Lai Siangtho sungah limtakin ah, i sim tak ciang lungngai ngai na hi leng maw. Gentehna zingah thai-ah maikum a ding mailamah i geelnate zong pen bang ci hiam, Topa in lem a sak leh cih om sese hi. Ei bel tua ka geelna bang tangtung in, bang om lai zen hiam cih leh inn lam bang a pen kam nihna pai ding, vok go, bawng go, ahih kei leh deihtaka siate upate sam, ahih kei leh u le naute sam in ah thu ngen sak in ah i vai senpi in ah bang siam. Aw, Topa lungdam si ung e. Topa in ka thungetna hong dawng, phadawm lai pawlkhat ten ah Topa min zong lo nawn lo, ka kam pha tak ing ei. Mataw, Christian thu mi na le kam ci om lo. Christian man in kam te a suam si uh. Mataw. Tua mah bangin zong, no, pawlkhat i lawhcin tak ciangin ah mihingte in ah, ka ta ciang hi ven. Hih ciang hi. Oh, hih ciang a tungto kai ve leh ci. Ka ci, kei ci lungsim lut baih mahmah hi. Tua ahih manin i kammal zat tungtawn pen koi pan hong pai hiam cih leh, i lungsim pan hong pai in tua ciang i kammal zat tungtawn in ah i gamtatna, i luhek zia in ah hong zui manin ah a lauhuai mahmah ahihna tuni in ah gen nuam hi hang. Then I gen location, location, location khit ciang bang hiam cih leh customer service hi pan ahi ve. Tua khit ciang bang quality hi pan ahi ve. A lina le a ngana ah hong zui pan hi. Location, location, location in ah sai hi ci business ethics ah kisin ngekngek hi in ah. Tua mah bangin zong tuni in ah khat veng zui lai vo. Hehpihna, hehpihna, hehpihna. Ute naute, Na khep hehpihna hang hi. Tua ahih manin i kampau i kidop ding thupi mahmah hi. Na pau khiat ma, na gamtat khiat ma, na sep khiat ma in ah kihisak theihna lungsim hong lut khak leh break na oh theih ding kisam ahi ve. Na pau khiat ma in ah, na gamtat khiat ma in ah break i kan ding thupi mahmah hi. Tua manin ah tuni in hehpihna, hehpihna, hehpihna ahihna thu tomcing lungngai khawm ning kong zawn nuam hi. Hehpihna tawh nong zui dia, Late nambat 32, tang 1na. Late nambat 32, tang 1na. Zolai sangin ah Kawllai pen diksa zaw ka hih manin ah Kawllai tawh hong zui mai ve uh maw. အပြစ်မှလွတ်ခြင်း၊ ဒုစရိုက်အပြစ်ကို ဖုံးအုပ်ခြင်းသို့ ရောက်သောသူသည် မင်္ဂလာရှိ။ Amen. Halleluiah. Topa kammal khutbetna tawh muak zia ni ei ute naute. Mawhna pan a hong maisak. Pasian in i mawhna pan hong maisak ahi ve. Khatna, Pasian in i mawhna pan hong maisak. I mawhna a maitak ciang ei pen Pasian tanu tapa suak. Pasian tawh innkuan khat suak kik thei. Hotkhiatna letsong ngah, tua pen hehpihna hang bekbek tawh i ngah hi. Tua in na khempeuh kicing nai lo in ah, bang hehpihna in ah a kicin toto nading bang sem hiam cih, ဒုစရိုက်အပြစ်ကို ဖုံးအုပ်ခြင်းသို့ ci zen ahi ve ute naute. Maw, i gamtat khialhna, i kampau khialhna, i gitlohna, i lungtom bakbakna, i awnnel lohna, dena i gen ka, kei i cihte. Nung nipi a i gen mah bangin ah, i pianthak khit ciang maw, a nungzui tam cihtak a tam ahi ve. A hong zuizui tam cihtak om. Bangzah ta nungzui hiam cih leh, inn lamah i kihtak mahmah. Pawlkhatte de ka cihna maw, a kihta lo na om leh thu khat, kei bang lawivot kihta mahmah ka hi ve. Lawivot na kihta uh hia? Belh cihtak a belh, i si bang hup kei hi na. A kham mahmah ciang kekhe dih hi pan. Kei ka muh pek a ka ci a zek lua. Tua dan a belh kei hi ve. I pianthak khit tak ciang maw, hong belh tentan pawlkhat om lai ve. Bang takin belh lai a, i pu i pa hun a ngaihsutna hun khat. Cikpi ham peuh buaipih mahmah. Ka mang a tua dan a ciang cin. Pawlkhat te bang inn thuget lai in ah, i lungdam ko dan na in ah dingto in ah, halleluiah, halleluiah, tunin ka mang tangtung hi ci pian a. Hong zuizuina tampi tak om hi. Cikpi ham ahih ciang bel u sung nau sung maw, khua sung maw, i veng i pam ah a si baih ding om inteh ci. Dena deih taka thu ngen kei in a hiangah amen piak khit ciang, oi le cikpi ham man lian ei ci. A taw tam mahmah hi, i cin tampi tak om. Lawki hun lai-a i pu i pate upna pen kikhahsuah peuhmah lo, kikhahsuah peuhmah, belh cihtak a belh, up cihtak a um. Maw, pawlkhatte bang ka pianthak hanga kei pen maw, ka pianpih limlim. Ka ngaihsut ma nangawn a pau ka hih cianga ci. Ngaihsut ma pau ci mi om lo. Ngaihsut le pau a thuah bek hi na, ngaihsut ma pau ci om lo. Pawlkhat a nel nil nel a pau in ah, a zate i bil ah kipeipei, kipeipei khangto lam a khom thei. Kipeipei, a hia dam taka pau. Lauhuai mahmah hi ve. Bangzah ta kha hiam ci a, zasan gawi na tua suangthu ci a, sukduk ci a, bang ci a. Tua sungah deih taka gawi bangah pau thei uh mai. Pawlkhat ten bang dia tu ci pau li a ci a, tua cin mah dia ka pau hi ci lailai. Na a sak zek ding mah, tawlkhat a khom zek ding mah ka pau hi ci lai. A kidawm a pau khial i sak leh na hi peuhmah lo lai. Tuate pen piangthakte mah hi aw. Inn lamah kigen kei mah tam gen nuam kei, inn lamah kitam gen lo mahmah hi ci a, antan thukit pan na enkot bite hong ciah kidawm in a cih dan a. Antan thungen a pai in a, tawm beek ka lungsim daisak ning, hiam ning, aw zolzia deuh beek in a, ka inn, midang zong ci keng, ka innkuanpihte hong san thei, hong nek thei beek ding in a, ci leng hong phadawm lai, inn tung gilkial sang tung a ci, a min nai lo mah hang lei tuan lai pawlkhat. Tuate pen bang hiam cih leh, i pianthak khit tak ciangah a hong zuite tuate hi. Tua ahih manin ah tuate khempeuh pen phongo chin do yau do tu di ci. Amen. Tuate a hong selsak hi vaw Pasian. Ama hehpihna tawh a hong selsak ahi ve. Tua ahih manin ama hehpihna tawh a hong selsak, hong selsak in ah, i gitlohna, i huaihamna, i hazatna, i kiphatsakna nga, nga ve. Pawlkhatte nu le pa i pilna, nu le pate hauhna khawng kiphatsakpih. Ama pilna, ama hauhna zong hi lo. Pawlkhatte na sanggamte pilna, sanggamte hauhna khawng peuh kiphatsakpih. Pawlkhatte na tate i gualzawhna khawng kiphatsakpih. Ama hihna zong hi beek lo lai. Pawlkhatte na a khuapihte pen ulian khawng, mihau khawng peuh suak hi cia. Neu lai-a pen Zomi sungah hau pen en kap ci-in Zomite bang kiphatsakpih e pawlkhatte. Tua ciang a laitui pausuan ci leuleu hi na. Ko neu lai-a kigen thu mah tawh, minam dangte tawh i kiho tak ciang kiphatsakpih zezen hi ve. Tua ahih manin a lulu a hong suak tuate ahi ve. Tuate pen a hong sitsak ci, hong selsak. Hehpihna hanga hong selsak in ah, a hiang Pasian hong zang veve hi a, ute naute. Amen. Amen. Khutbetna tawh Topa pahtawi ding hi hang. Pulpit tung pana thugen ziahziah, evangelist-te, pastor-te ahi zongin ah, sermon-te mahmah zong, Pasian kammal a gengente mah zong, innkuan sunga a zi a tate thuak lah mahmahte zong na hi thei veve hi. A sanggamte et theih loh zong na hi thei hi. Mi tampi takte tungah lungduai zo het lo, limpha ahi zo het lo zong na hi thei hi. Ahi zong tuate khempeuh Pasian in sitsak in ah, Pasian in a gam a dingin ah zang ahi hi, ute naute. Hih thu pen na lungngai kha ngei uh hiam? Na lungngai kha ngei uh hiam? Pasian a zat nopte pen aman sitsak liahsak lel in ah Pasian in zang lel hi. Matthai lian 7na sung mah en lecin ah, mi piangthak lote nangawn Pasian a gam a ding zang hi vaw. Amau bel hell khuk tung ding ahi, amau hang mi tampi tak piangthak ding zang ahi ve. Ute naute, hih thu i tel kha hi a. Tua ahih manin ah khat veivei ei thupha i san tak ciang, lawhcinna khawng i ngah tak ciangin ah kihisak thei. Hih pa hih nu Pasian thu ka genpih man a piangthak hi ci pian na ngei. Aw, hih nu hih pa pen thu ka hilh hek leh tu-in amah hong kikhel hi ci-in. Den in ah siamah manin a tawm hong gen in ah, ei Zomi sungah pen a lauhuai mahmah kammal, Mikangte zong zang in ah, pawlpi pen founder ci, pawlpi ka phut ci, kammal zat kidophuai mahmah hi. Kammal zat lauhuai mahmah hi. Ute naute, Jesu cih sim loh pawlpi a nei kuamah om lo hi. Amen. Amen. Pasian in a pawlpi phut nuam. Jesu in a pawlpi phut nuam ahih manin ei pen lam ngei a suangtumte dan, singkung lopa dan a hong zang hi ziau in ah. Tun Mikang pawlpi bang founder and senior pastor. Khasiathuai mahmah hi, ute naute. Dawimangpa'n mihingte hong zawh dan. Jesu bek founder hi. Tua ahih manin ah, tua bangin ah mihingte pen kiphatsakna, kiletsakna, kihihsakna, hazatna cih pen bei peuhmah lo. Tuate khempeuh a hong selcipsak a, Ama hehpihna hang hong selsak a, a hong zang veve Pasian hi maw. Amen. Amen. Tua ahih man ute naute, tuni nang le kei in ah i dinmun a thak a i kitel ding tuni in ah ka hong hanthawn nuam hi. David in ah a mipihte i a kihtak mahmah Goliath. Goliath a zawh tak ciang a, Lai Siangtho sungah numeite ci sese hi. A ngawng ziahziah hi ve. Saul in bang ci a, a 1000. David in a 10000. A ngawk ci, lawmpa zong hi kisa pian. Amah zong hi kisa pian. Pahtawina ngah pian. Tua tak ciang a hong hi kisa pian in ah. Maw. Tua zong hi pah nai lo, sorry. Tua mah in ah hih zahta a lawhcin pen amah zong lungdam mahmah in ah. Denai gen hau nupa VC Mang i la sungah om mai lo hiam. Kei le ka innkuanpihte bang hi lel ka hiam. Kei le ka innkuanpihte bang hi lel ka hiam. Lungdam mahmah. Ei zong David kumpipa mah bang hang e. I lungdam laitak, i lawhcin tungteng, lungdam sil ngei Topa. Mataw. Aw, ka pu ka pate lam hi lo. Ka pu ka pate i khawhsa zong hi lo. Inn sungah logam hoih mahmah nong pia. Inn hoih mahmah nong pia. A lum hun in ah a vot. A vot hun in ah a lum. Zikhet tita hong leng duhduh. Mataw, deih banga sa namkim. Maw. I nasepna teng khatvei lungngaingai kik le hang. A taktak mi a kisam mahmah man bek hi in ah. A laidal a kigelh lian bang lian hi leh a lut zo ding mi tawm mahmah hi ve. Khatna high school diploma hi lian ahi ve. I lam pau tan 10 ong. Tan 10 ongte bek lut theihna munah ei a ong lo a tamzaw thamthamte na a sem ziahziah hi ve. Tua a dak tampi tak om lai. Tua pana na sem. Citak toto, hanciam toto i cia, nai thang khangkhang. Pasian inn le lo, mawtaw hoih nono. Sum zong Topa na hong sik toto, hong pia toto. Kilungdam lua, David kumpipa da, kei bang hi lel ka hiam? Ka innkuanpihte in bang hi lel hiam? Hih cianga nong lap to. Hih cianga inn hoih lo hoih. Hih cianga sum le pai puansilh nikten. Tun Topan thupha hong pia pawlkhatte bang, ei, phalbi bei tai ci-in ah, puante den in ah, lakhia in ah uah, pawlkhatte in ah mi pia, ahih kei pawlkhatte in uah, mun tuamtuam ah bung sungah guang. Mai kum phalbi ciang a thak lei dih cihna hi ve. Tun khuang khal le cianga khuakhal puante lakhia in ah khuakhal puante silh. Nungkal bang Sunday school sia siamahte le ko innkuan Las Vegas va pai ko ciang ua, ken bel theihpih kha lo in ah, amau na kiging peuhmah, online pan na vai khan a puan silh khempeuh khualumna munah silh ding puan bekbek tawh kithawi. Pan dildel. Noptuak peuhmah hi ve. Tua munah tung ta hi ve. Lungdam Topa, lungdam lua. Tua laitakin ah bang thu hong lut hiam cih khatna i lungsim ah pen kei cih lungsim om hi. Hih ciang i tun theihna pen lungdam hun tawlkhat a om mah bangin tua khit ah kei cih lungsim hong om hi. Kei cih hong lungsim om hi. Aw, ka pianthak manin ah maw, a hun lap ah ka pianthak manin ah kei tawh ci, aw, ka lawm ka gualte tawh ci zelzul mang. Kei cih lungsim om hi. David kumpipa zong tua khit tak ciangah pen hih kihihsakna hong lut in ah, hong lut tak ciangin ah bangin hong zom hiam cih leh, Bathsheba, Bathsheba tawh minsiatna a tomin ah, numei tawh minsiatna, tualthahna ten hong zui in ah, tua panin ah bang hiam cih leh Late nambat 51 la hong phuak len ahi ve. Aw, kei tu-in a mawh pan hi keng ei. Tu panpan a mawh hi, a mawh pan hi keng ei. Ka nu gil sunga ka om lai pek zong a mawhsa ka hi hi ci hong phawk hi. Amen. Amen. Te naute, i lungdam mahmah hun laitakin Topa nangmah nong hehpihna hang bek mah hi. Nangmah hang bek mah hi. Ka lawhcinna, ka daupaina uh, ka nopsakna uh, ka cidamna uh, ka hauhna uh ci mai ni. Inn lamah i haksatna le tua tawh etkak le a kihau mahmah hi ta ve, siang gel le. Hihte khempeuh nangmah nong hehpihna hang hi ci-in ah, tua laitakin ah kiphatsakna, kihihsakna hong lut lian leh, aw, hih pen bel Topa kiang pan hi kei ci-in ah na kiphawk a na nial man ahih leh na mailam ding pen khantohna tampi tak hong kizom toto ding hi. Amen. Tua bang hi lo a, lukhu nelkai, a thuap a thuap a khu, Lai Siangtho thu zong thei kisa zaw deuhdeuh, leitung thu zong bahutu tah, knowledge tawmtawm zong thei kisa zaw deuh, Mangpau zong siam kisa zaw deuh, sum zong nei zaw deuh, inn le lo mawtaw. Nidang a i gen zel mah bangin ah, America i om tak ciangin ah inn khat bek tawh tul sawm lo ding hi hang. Inn nih le thum investment la toto ding hi hang. Tua inn lak tan ei hong vak kik ding hi ve. Tua dong ngim to in ah, a diakdiak in ah, sem zo lai, zong zo lai ten ah i ngimna, i ngaihsutna sang tosak ding hi hang. Tua laitakin ah, aw, hihte zong Topa nangmah nong hehpihna hang bek mah hi, ci-a hehpihna Pasian a phawk zo toto dingte pen mailamah hau toto ding a, Topa, hih ka damna zong maw nangmah hang bek hi ci-in ah lungdam na koh doh, na koh den zawh a ahih leh, Pasian hong Kha Siangtho tenna innpi siangtho takin na kep zawh a ahih leh, Pasian in nang hong cidamsak ding a, na pumpi hong kiseksak ding a. Amen. Tua dan hi lo a, aw, ka duhduh ka nek hang, khatvei lah ngapik ne, khatvei lah beik ne, khatvei lah sasin salung sasung kuan ne, luvai dal ne, thaltuk dedek ne. Siapa na ci hang bangmah ci kei, bangmah ci nai lo le ci a, bangmah ci lo na hi ve. Hong ci hun ciang zakai lo ding e. Red Bull kai, Monster ngalkhuang kai. Muh theih muh mah pawlkhatte na, aw, siapa na koih lai ua. Ei, inn lamah i duhduh ne zo lo, US tungta duhduh ne ding ci a man teh. Hia, buh nek lo ding khong gengen ci. Kei gen bek hi lo, sikhan pai bo, zato pai bo. Na buh nek khiam in hi den kei. Ei bel sang thei lo. Buh deih tak mah et le ne. Nang nek lo ciang an nek khit len ciang ihmut suak. Na ihmut a suak le bel hoih nawn lo na kipan hi ta hi ve. A sungah na sunset, na set zan dia te pen pongmah na lepat nawn lo cihna hi ve. Sa sung kua bang deih takah thal kek lai tel le. Inn lamah ulian sa upa sa cihna. Ka nu ka pate bekin nek khak hi tun ken nek kha halleluiah ci kei. Halleluiah, halleluiah na, ai hun khat ciang tua in a pen hong ni tum ding ahi ve. Te naute, tua ahih manin ah, tuni in thupha i san laitakin ah, thupha i san laitakin ah, hih i pumpi mahmah zong ut banga zat dingah Pasian deih lo. Ahi hang lam khat ban tha kong piak nop kik bilbel a, ma tawm khan behlap ning e. Na sang thei uh hiam? Ka lungsim ah hong suak khat gen ning e. Ka ciang tuma hong suak hi ken ka ngaihsutsut sak khat hi. Zu i dawn zawh zong Pasian hong hehpihna hi vaw. Na sang thei uh hia? Bang hang hiam cih leh zu dawnte nen le cun Dawn in deihtak mitsite ta dan krok. Ka lei sai. Hi zahta khauh valh zo. Cidam lo khat in dawn zo lo ding. Zate bin ah. Khatvei, siavuante na a video tong laksak ahi tua. A jacuzzi a lut le a tuap teng pen beel mang bang hi ven. Tua pen dik khat bek hi. Dik khat bek, dik khat bek. Tawn khat dik bang a pha ding ahi a, tawn khat ah. Dik 30 pha ding ahi ve. Tua pen, ya, bung khat ah tawn bang za om, tawn 20. Za hei vang lak ten nga tong lo hun lai, malbu lo hun lai pen, ni khat ah bung nih ngai hi ve. Tep, cia ya. Kum 10 tep, kum 20, kum 30 mang tep. Lamdang veve hi. Tua zong Pasian hehpihna hang bek hi kei le maw. Ahi zongin tua hehpihna zangkhial het lo in ah, aw, ka pumpi Kha Siangtho tenna innpi tawh kilawm kei ci-in ah, Pasian deih loh nate a hun lapin a kiphawk ah i nial thei ahi le maw, Topa in ah hong cidamsak ding a, Topa in ah siangtho ahih manin a siangtho nuntakna deih ding, a nei ding a Topa in nang le kei a sisan tawh hong lei ahi hi. Tua ahih manin David dan in ah, David dan in ah, hehpihna hang bek mah hi vaw ci-a, Pasian in David kumpipa nangawn a phawk kik nading, a tel kik nading a lam tomtom zang a, maw, siatna a phal mah bangin nang le kei zong siatna hong phal khak ding lauhuai mahmah hi. Tua ahih manin na khempeuh Pasian hehpihna hang bek mah hi. Khat vei zui lai vo, hehpihna, hehpihna, hehpihna. Location, location, location. Tua ahih manin i cidamna Pasian hehpihna hang bek mah hi. I kampauna zong Pasian hehpihna hang bek mah hi. Sum le pai i zonzawhna zong nang khut siam man, nang pil man hi peuhmah kei, Pasian hehpihna hang bek mah hi. Lukhu nelkai i ngahna, i gualzawhna zong Pasian hehpihna hang bek mah hi. Khualzin gamvak thei a i om zong Pasian hehpihna hang bek mah hi. I din theih zong Pasian hehpihna hang bek mah hi. Pasian phat a i dian ziazia, i lam zawhna zong Pasian hehpihna hang bek hi, ute naute. Puansilh nikten khong i laih zawhna zong Pasian hehpihna hang hi. Na khempeuh Pasian hehpihna hang bek mah hi. Tua mah i pau kidawm ding hi hang. Topa nangman hong hehpihna hang bek mah hi. Ka cih i lungsim ah bel hong suak kha ding ahi ve. Tua lian leh i khawl lian ding. I khawl lian ding. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian hehpihna hangin hotkhiatna letsong i ngah a, tua in ah tawntung tawntung a kimang paisuk ding gupkhiatna, hotkhiatna hong piak khit banah nisim ah dosaya i hih, i khelhna, i gamtat khelhna, i kampau khelhna, i ngaihsut khelhnate khempeuh, tuate khempeuh a hong sitsak a, ama gam a ding, ama pawlpi a ding, a minam a ding a hong zang veve Pasian ahi hi. Tua Pasian minthang ta hen. I vekpi in dingto ni. Dingto na, tuni-in Topa in hong hehpihna a thakin ah i lungngaih khop dingin ah kong zawn nuam hi. Dingto na, mitsi ni, hehpihna tawh tawm vei cik. A beisa i nuntakna, Kawlgam i nuntakna khatvei lungngai khawm ni. Zogam ah, Kawlgam ah i nuntakna lungngai khawm ni. I nopsak hun zong om kha mah inteh. I haksat hun zong tam kha mah inteh. Ahi zongin ah gambup a taita, gambup level in ah en lehang, gambup a huam in ah en lehang, gambup a huam in ah en lehang, tenate guahzu daikai thuak in ah, thovai lakah, leivui lakah mei a ngah i om mah bangin mei zong pai lo zel, pai zel. Mei nei lo in ah, khuai mei ahi zongin, meikhuat ahi zongin, taksing peuh tawh meivakin nei-in, lalcin ahi zongin, tuate tawh i khannate lungngai khawm ding hi hang. Tuna khalo mek leng meitangin, mek kik leng mit inah, dim control bang om leh tang milmial thei in, tang za deuh in, tang zeza thei inah, tenaute, inn pualamah guah a zut laitak inn sungah bit takinah i om thei a, huih a nun laitakin, vuk a kiat laitak inn sungah, i nasepna, i mawtaw sungah, inn lamah i om lai, i khedap khau kitat leh a khau, khedap bup laih ding cih thet a khau, a khau laih nading zong nei zo lo. I suanglai bik kung kitat leh, a kitan leh, suanglai pekte kitam leh a thak kilei zo lo. I ballpen khedante, i puante kikek leh a thak kilei zo lo, kiphop zo lo, kikhui zo lo. I nuntaknate lungngai ding hi hang. Tua ahih manin tuni inah khatna, kei inah bang hilh ka hiam? Kei le ka innkuanpihte bang hilh ka hiam? Hih ciang lamto, hih ciang tunpih Pasian, kei inah bang hilh ka hiam? Lungdam ko den ding hi hang. Ute naute, hihte khempeuh i Topa hong hehpihna hang bek mah hi. Jesu i neih khit i pianthak zawh kum bangzah hiam? Na lungngai o. Na lungngai kik o. Pawlkhatte kum 10 bang, pawlkhatte kum 10 sang moi zaw lai, pawlkhatte kum 20, kum 30 bang hi inteh i pianthak zawh. I pianthak zawh i lung a duai zaw deuh hia? I kam a khum zaw deuh hia? I dik zaw deuh hia? Lai Siangtho sim i hat zaw deuh hia? Thunget i hat zaw deuh hia? Mite a ding limphah hi zaw deuh hia? Te naute, pawlkhatte tampi tak kilamdang kha ni. Tuate khempeuh Topa hong hehpihna hang hi. Pawlkhatte i pianthak khit a sawt mahmah hangin a kilamdang khol lo ding hi hang. Pawlkhatte lawki hun lai-in a khang om kha ding hang a, i pu i pate zat lawki upna, lawki ngeinate tu dong mah a pompom lai om kha ding hi hang. Te naute, ahih kei leh i pu i pate i gamtat khelhna hangin ah hamsiatna tu ta khangah hong piang kha ding hi-in ah, hong kizom kha dingin na lau kha hiam? Na dipkua ngitnget kha hiam? Te naute, singlamteh tungah Jesu na zawhsa hi tate. Na up leh na up bangin piang ding hi. Na lau a na cin ahih leh tua bangin piang ding a, ahi zong hihte khempeuh Jesu in zo khin hi ci-in na up leh tuate leh nang kisai nawn lo hi teh. Hihte khempeuh Topa hong hehpihna hang hi. Na pianthak khit ciang nang i gamtat hoih man hi peuhmah kei. Na pianthak khit ciang nang i hanciam zawhna hang hi peuhmah kei. I gitlohna tam mahmah hi, kampau khelhna tam. Tuate khempeuh Pasian ama hong hehpihna tawh tuate pen hong sitsak hi vaw. Tuate hong liahsak in ah, Topan ama mai-ah midik hong tangsak veve hi. Jesu sisan hang hi. Den mahmah in ah Jesu sisan phawkna, lenggah tui i dawnnate a thakin lungngai kik ding hi hang. Jesu sisan hang bek hi aw, sanggam. Ei le ei khawng hoih khawng peuh i kisa kha hiam? Pil i kisa kha hiam? Thei i kisa kha hiam? Gamtat hoih i kisa, lungduai zo i kisa kha hiam, sanggam? Pasian tuate khempeuh hong selcipsak in, tuate hong huksak in ah, hong liahsak in ah, midik hong tangsak, hong zang veve, a hong kem veve, a hong it veve Topa hong hehpihna hang bek hi. Lungdam ung Topa, tuni biakpiakna nuamtak nong zawhpih man ka lungdam hi. Hehpihna, hehpihna, hehpihna hang bek ahihna tuni in ah tomcing nong phawksak a, nong genkhiasak a, Topa, hihte a za ngai mimal khat ciat nisim ka nuntakna uh ah nuntakpih ngiat in, mite ading zong limpha ahi zo tawntung dingin mimal khat ciat hong siam ta in ah, nangmah nong hehpihna hang bek mah tawh Topa, nangmah nong hehpihna hang bek mah tawh nungta zo ka hihna uh, nangmah nong hehpihna hang bek mah tawh hotkhiatna ngah zo ka hihna uh leh, nangmah nong hehpihna hang bek mah tawh ni khat khit ni khat, kum khat khit kum khat kalsuan to zo ka hihnate uh mimal khat ciat a thakin ah Topa nangman phawksak in, hong umsak, hong telsak in ah, hehpihna zangkhai ngaihsut het loin, hehpihna sungah gamtat, gamtat hoih gamtat pha a nei zo dingin ah Kha Siangtho mimal khat ciat hong siam ta hen. Kote mite in hong et ciangin Jesu lim le mel mu den ta hen. Kote mite in hong muh tak ciang Jesu hoihnate nangma kammal sim bangin ah hong sim zawh denna uh laibu mimal khat ciat hong siam suaksak ta in. Pa Pasian ngitna, Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna makaihna in tuni Topa inn siangtho zuan in ah ama maipha zong eite khempeuh tungah tu le tawntung hong om denden ta hen. Amen.